Lekker Facebook awor. Oye. Oké. Bon. Awor bo ta bia abou. Bia abou, klik riba e Google Chrome. Riba dje. Yes. Awor ta bon. So, awor e bon klik riba dje. Awor e bon. Hoor? Riba live, live gaan. So, awor e bon klik riba e Google Chrome, si. Awor bo ta bai riba e YouTube live. Klik riba YouTube live. Wacht even, hij is toch in proces. Je hoeft geen snelheid te geven. Aki nan? Si. Ok, awor bo sa kaba den hoekje, bo ta bai riba e tresnan. Hasi net net riba dje. E tresnan. Wacht. E ta un proces e ta dushi. Tel aki no bin aki nan. E ta bon. Ora e tresnan, ora esun sali, e tresnan ku sali riba dje, bo tin ku klek riba esaki semper. Si, mas si. Aki nan to. Liberando. Aki tambe to. Ok. Kla. Como si for. Eseinan tur ta e blessing, klik riba e blessing. Nee, ik wil geen blessing. E blessing, e blessing ta un playlist ta. Si, mi sa. Pero mi tin mi playlist. Kiko manera si. Bo Si. Ah, bo tin e muis riba dje pa bo klik riba dje? Het komt. Zover weet ik het al. E OBS ta delikado. Mi sa. Het is allemaal voor. Aleluya. Santu bo ta, Señor. Gloria na bo nomber. Aleluya. Santu bo ta, Señor. Gloria na bo nomber. Santu, santu bo ta, Hesus. Amen. Aleluya. E ta bon. A Caribe. Sí, mi mishi ku mi. No. Danki. Igualmente, danki. Aleluya. Danki Señor. Danki Abba Tata. Oh Rey di Gloria. Feliz meinta famia. Amornan di Cristo, amornan di Jehova Dios. Feliz meinta. Un placer pa mira bosnan un bia mas. Laga nos subi comparti e programa lo Dios tin un palabra pa nos cada un awe. Aleluya. Saludos di nos pastor Elton Jansen, e tei huntu ku mi, e angelnan tei, e santunan tei, presencia di Spiritu Santu tambe tei. Mi ta bezig ta compartiendo e programa tanto riba YouTube como riba Facebook. Laga nos comparti e programa, parti e palabra. Laga nan, laga nos hendenan sa cu tin algo grandi ta pasando den spiritu y berdad. Den spiritu y berdad e ta. Oh Dios. Bo a lanta mi. El a lanta nos awe meinta pa nos glorifica su nomber, pa nos ta den su presencia. Ña forsa. Forsa nobo, bo a lanta mi. Miedu mas, nos no tin miedu mas. Pasobra den su brasanan nos ta. Den e brasanan di Dios nos ta, rumannan. Un vensedor. El a lanta bo pa bo ta un vensedor. Nos ta mas ku vensedor. A lanta mi pa mi ta, pa mi ta un vensedor. Deklar'é. Yama Dios danki ku el a lanta nos awe meinta djaweps 26 di mart. Pa un motibu, pa nos alab'é i ador'é i gradisiel'é. Nos yam'El e danki, danki pa rosea di bida, danki pa bida eterna, danki pa e boutismo di Spiritu Santu, danki p'e pruebanan, danki p'e kandela, danki p'e pas, danki p'e sanashon, danki pa liberashon, danki p'e sanger di Kristu Hesus, danki p'e armadura. Danki p'e poder di Dios. Danki p'e angelnan ku a kuida nos i protehá nos tur ku a drumi i lanta sano i salbo. Felis meinta rumannan, pueblo di Dios, Sandra, Jeanette, Steven, Randolph, Pastor Elton, nos tur. Tur ku ya ta ei presente, Jeanette, ku nan siudat, ku nan. Kada uno di nos. Sí. Nos ta wardende su den su reino. Danki Tata Santo. Bunita mira kada unu ta kumindá i saludá otro. Ruman Filomena, felis meinta. Ruman Irichi, bon dia, felis meinta. Felis meinta tur mi rumannan presiosonan. Dios bendishoná bosnan kada unu, su kas, e ministerio mi ta bendishoná. Ta kla kla i raspá pa bai sirbi. Nos ta gusta sirbi. Nos ta gusta adorá. Ruman Randolph ta kandela riba YouTube. Saserdotenan t'ei. Aleluya. Kaminda tin dos òf mas, ei Dios ta. Aleluya. Dios t'ei, Dios t'ei. Spiritu Santu ya mi ta sintié kaba pa mi lòs loke el a depositá den mi. El a depositá kos tesoronan di shelu. Aleluya! Lanta mi. Kanta, ador'é, ador'é. Bo no tin miedu mas, spiritu di miedu tin ku kore bai. E spiritu ei di miedu tin ku lòs laga bai awe. E spiritu di miedu nos ta bati awe. Deklar'é, Halsa bo mannan einanan. Halsa bo man. Entregá tur bo kansansio, bo karganan na Kristu, pasobra bo ta mas ku vensedor. El a pone spada den bo man, spada, palabra poderoso den nos boka. I forsa nobo, forsa nobo, forsa renobá, forsa ku no tabata eksistí ainda. Awe bo ta risibí forsa den bo brasanan. Awe bo ta risibí forsa den bo kurason, forsa pa bo sostené e karganan, pa bo sostené karga e peso di e krus pa otronan. E almanan mester di sosten. Nos tin ku sostené e almanan, e almanan ku tin arepentí ainda. Tin masha hopi ku tin ku arepentí den nos kas, den nos bario, den nos famianan, den nos den nos bisiñanan. Tur tin ku arepentí. Ta p'esei nos ta yama Dios danki p'e forsa nobo di djaweps meinta aki. Mas ku vensedor nos ta, Iris. Oh, Santo Kenneth, nos ta mas ku vensedor. Un vence, vence, vence. Vence tur problema. Vencedor bo ta. Vence e problema ei. Declara Cristo Jesus ta mas grandi cu cualke problema, cu cualke malesa, cu cualke situacion, cua ceru. Tur e problemanan ei Dios tin nan den su man. Un tin nada fo'i control. Tur cos Dios te den control paso E ta Dios, E a trae cielo y e tera, El a mai tin control di tur cos, ta sintá riba e trono di gracia, ketu bai, te ta Dios. Feliz meinta, nos tin un matrimonio, Anema a cabi tene un matrimonio di 13 aña. Matrimonio di 13 aña. Angie Guy ku Linchi Mercera kumpliendo nan 13 aña di matrimonio. Aleluya Dios danki pa e matrimonio aki. Danki pa e felisidat aki. Danki Señor. Danki pa bo grasia. Danki Señor. Danki pa nan bida. Danki Señor. Oh Santo Dios, aleluya. Dios ta bon pa nos. Dios ta bon pa bo, Angie Guy. Ah, famia Mercera, Dios ta bon pa bosnan. Oh Santo Dios. Dios ta bon pa nos. Dios ta bon. Pabien hopi aña mas den e matrimonio e 11 aña. Na mi wak. Enchi pabien di awe, pastor a skibi un fout e ta 11 aña, pastor a gana awe di 13, ke men di pastor ta profeticamente kaba, e ta deklará 13 aña den e matrimonio aki. Dios ta bon pa nos. I ora Dios ta bon nos tin ku yam'El e danki, gradisí. Nos ta gradisí, Señor. Nos ta gradisí bo, Señor, p'e matrimonionan, p'e matrimonio spesial di nos ruman hòmber Enchi Guy i Linchi Mercera aya na Groningen. Groningen ta di fiesta! Nicole, bo t'ei? Groningen ta di fiesta! Groningen ta di fiesta, aleluya! Dios ta bon. Dios ta bon, Dios ta rekompensá tur e e e matrimonionan, e hòmber i e muhénan ku por sostené e matrimonio. Ta un plaser, ta un bendishon aki riba tera ora bo por sirbi Dios den bo matrimonio. Tur esnan ku ta wardando riba un matrimonio, Anchi Guy por siña nos. Anchi Guy tin eksperensia, Anchi Guy ku ruman Linchi Mercera, for di e kurason di Kristu Hesus. Nos ta bai den e kurason di Dios pa nos pone e Dios su kurason ei bati na nos fabor, bati pa nos pasobra Dios tin plaser den tur loke ta su boluntat. Nada for di su boluntat. Amen. Dios ta bon. Mi ta konfrontando algun situashon riba e YouTube, pero Dios ta bon. E YouTube a bini bek. Dios ta bon pa nos. Laga nos saluda nos Cristo Hesus. E Spiritu Santu ta yenando, yenando. Ban bendiciona, ban yama Dios danki y pabien pa ruman Enchi Guy, hombernan di Dios ka pasa hopi cos, muhenan di Dios, Enchi Linchi Mercera, ken por a soporta Enchi Guy mas cu bo? Ay, Dios bendiciona, mi ta stima e cosnan aki. Laga nos subi ke fe un tiki mas. Laga nos subi e fe un tiki mas. Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh Santo Dios, laga nos adora nos Dios, laga nos sinti su presencia. Poder, hals'é, hals'é leinana, hals'é tabernáculo, halsa e arca di alianza, hals'é pacto, e pactonan di matrimonio, e pactonan. Oh Dios, Santo Padre, alsa nos fe, alsa bo fe nan. Bo tin fe, paso sin fe nos no por agrada Dios. Ban agradele cu nos fe. Cu mi fe mi te gana bo. Cu Jesu toke lo mi ta cura. Toke, toke. Laga bo fe subi. Laga bo fe subi, rumannan. Pueblo di Dios, toca e curason di Dios cu bo fe. Haleluya! Lo mi adora bo. Ban bis'é. Ku mi fe gana bo un djis un toke lo mi ta kura. Tokele, toke Dios, toka Dios su kurason, laga e kurason di Dios bati na bo fabor awe. Tokele, tokele, Dios meresé fe. El a hasi hopi kos. E ta mustrando nos hopi kos ta dor di e fe ku bo tin. Bo ta akinan, Señor. Bo ta den kada kas, den kada kurason. Nos ta sinti bo poder riba e mundu aki, Señor. Nos ta sinti bo poder den Oropa. Nos ta sinti bo poder den e mundu aki, Señor, den e nashonnan, Señor. Kaminda ba establesé bo pueblo, Señor. Pa bo sana e spiritu, Señor, den kada kurpa. Pa bo sana e mente, spiritu den e mente, Señor. O Santo Papa. Sinti bo poder, kitando serunan, kitando malesa, enfermedad, mil ta kai, 10,000 ta keda kai, nan ta kai. Awe nos ta lanta pa Dios, pa nos kana i drenta den su spiritu, den su kurason nos ta drenta we. Haleluya! Santu e ta, poder di Dios. Ku mi fe lo mi alkansa bo. Alkans'é, alkans'é. Laga bo orashon subi, laga bo petishon subi. Paso ta bo fe ta subié. Ta loke bo ta kere, bo ta deklará. Loke bo ta kere, Jeanette. Sandra, loke bo ta kere, Angie, Linchi, ta loke bo ta kere, Randolph, Kenneth, Danik, ta loke bo ta kere, rumannan Iris, bo ta kere ku mi fe. Ban, move e seru ku ta stroba ai bo fe di subi, bo orashon di subi. Tin kosnan ku tin ku wòrdu kitá. Ensanchá teritorionan, Señor. Habri kamindanan, Señor, pa mi fe subi. Habri kamindanan den e shelunan, riba e tera. Aleluya. Oh, mi fe, mi fe ta subi basha montañanan abou, basha serunan abou, basha problemanan abou, malesa abou, paso mi ta subi, mi ta subi ku mi fe. I transformá, bis'é, pa semper bo ta librá. Bo ta librá di tur e malesanan i lo bo no mira nan mas. Lo bo no mira e enemigunan mas. Lo bo no mira e problemanan mes, pasobra bo a subi laga nan bou di bo pia. Bo a laga nan na e altar pa Cristo Hesus. Bo a entregá bo karga, bo kansansio kaba na Cristo Hesus. Bo no tin nan mas. No mira riba nan mas. No mira riba nan pasobra nan no tei. No buska nan pa mira. E malesei e tin ku hala kita. Spiritu Santu Dios a bini pa kita i move tur loke ku no ta pertenesé na e tèmpel di Spiritu Santu ku ta nos kurpa. Ador'é. Segun bo ta ador'é, kosnan ta kai, paso angelnan ta subi i baha na bo fabor. E sanger di Kristu Hesus ta papia mas duru ke sanger di kualke otro ofrenda, paso e ta e ofrenda, e Lamchi di Dios ku ta kita tur piká di mundu, aleluya, subié para nan tur. No trono nos ta basha bou awe huntu, Filomena, ban rumannan, Danik, pastornan, Elton, saserdotenan, lanta, Kenneth, evangelistanan, lanta, profetanan, lanta, santunan, lanta. Santu Dios ta den bo i nanan kaminda bo ta, bo ta su adorador. E tin bista riba bo awor aki, e ta skuchando bo. Santu, santu Ador'é, ador'é mas duru ke serafinnan, mas duru nos tin ku ador'El, nos ta Dios su yunan, nos tin ku ador'é. No tin nada, ni niun hende ku por adorá Dios mas mihó ku su yunan. Dios ta stima nos, rumannan. Sinti amor di Kristu. Sinti e amor di Dios den bo kurason. Sinti e presensia di Dios. Kant'é, kant'é bo por. Riba bo lenga tin un adorashon. Riba bo lenga tin bendishon. Riba bo lenga tin palabranan santu, palabranan poderoso ku ta abri shelu na bo fabor. Ta kanta. Santu, bo profeta ta canta. Santu, abo Dios, Dios di Abraham, Isaac y Jacob, Dios bibu, Dios santu y poderoso, Dios bibu, bibu, aleluya. Scucha bo pueblo canta, oh santu, santu, nos ta stima bo Dios. Santu, ador'é, ador'é, ador'é riunan di Dios, adorá bo Dios, bras'é, sunch'é. Mi sé kuantu bo ta stim'é pasobra el a hasi bo santu, aleluya. El a apartá bo, el a saka bo for di skuridat, el a saka bo for di lodo, el a saka bo for di malesa, enfermedat, el a saka bo for di droga, for alkohòl, el a saka bo for bisio, el a saka bo for bruheria, el a saka bo for di nan, el a saka bo for di maldishon, el a saka bo for di morto. Nos lo biba, nos lo no muri mas pa adorá nos Dios eterno. Nos ta adorá Dios santu, poderoso, un Dios puru, limpi. Un Dios santu e ta. Nos ta e santunan di Dios ku ta karga e arka di aliansa, e tabernákulo di David ta restourá den nos. Nos ta e tribu di e Leon di Hudá. Nos ta e tribu di e Leon di Hudá. Nos ta e leonnan. Nos ta e leonnan ku ta gruña. Nos ta e leonnan ku ta gruña. Nos ta e leonnan ku ta gruña. Hey! Ta nos ta e leonnan del de tempu aki. Nos ta e leonnan. Lanta e leon den bo. E leon di e tribu di Huda tin ku lanta. Santu! Oh Dios! Santu! Santu pa semper! Mi alma ta adorá bo, Yahweh. Skucha bo, pueblo antiano. Santu! Ey, kada bia ku bo bisa santu, ta poder bo ta ba. Poder di Dios ta ba drenta den bo. Santidat ta drenta. Puresa ta drenta. Bendishon ta drenta. Aleluya! Cristo Hesus ta den bo, esun fuerte mas balente. E baron di guera, Filomena, Sandra. Canta santu. Santu e ta. Santu e ta pa semper. E titulo e ta di dje. E titulo di santu ta nos tambe. Nos tambe ta santu. Santu pa semper. Caminda tur rudia tin cu dobla. Aleluya. Demoñonan ta dobla nan rudia. Tembla nos ta pone nan tembla we. Santu. Ban pone demoñonan tembla. Pone nan rudia dobla. E angelnan malunan ei ka a deshonra nos Dios. Ka bandoná nos Dios pa bai tras di Satanas ku su diabelnan. Awe Dios ta pone nan na rudia bo dilanti, e persiguidónan di nos alma, e destruktornan e ta kai. Santu! Dios tin su santunan den Den Helder, Groningen, Rotterdam, Delft, Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Israel. Tur kaminda Dios tin su santunan, Dios tin su santunan, Dios tin su santunan rònt mundu. Tur nashon tin ku dobla nan rudia pa Dios. Tur nashon, tur pueblo, tur hende, tur angel, tur rudia tin ku dobla den shelu, riba tera i bou di tera, nan ta dobla. Paso nos ta trese e presensia di Dios aki riba tera, paso nos ta e salu di e tera, salu di e tera nos ta. E salu di tera ku tin sabor. Nos tin sabor ainda, Suhaini, Randolph. Oh, Danik, nos tin, nos tin bendishonnan, nos tin rekompensanan. Jeanette, Kenneth, Danik, evangelistanan ki no, nan ta hopi. Pastor Elder, nos t'ei. Ey dushi, nos ta stima otro. Aleluya. E amor di Cristo Jesus den cada, cada matrimonio, den Enchi Gainan, Enchi Gai cu Linchi Mercera. Oh, Dios, nos ta cubri nos rostro pa nos drenta den bo presencia. No, el a kita su velo caba, nos ta mir'é cla cla. Nos ta mira nos Dios. Sinti bo amor. Tur esnan ku ta riba YouTube, tur esnan ku ta riba Facebook i tur ku lo bai mira e programa aki despues, Señor, no laga e ta un programa, Señor, un liberashon, un sanashon, un salbashon, e evangelio ku ta drenta i basha murayanan abou, Señor, basha serunan abou, Señor. Cristo Hesus. Oh, nos ta entregá, nos ta entregá, ban entregá nos karganan, nos kansansio, nos orashonnan, nos gradisimentu na Cristo Hesus, nos adorashonnan, nos lágrimanan, e ke tuma nan, e ke tuma nos debilidatnan, e ke tuma nan, e ke tuma nan. Sinti e presensia kon Hesus ta baha pa tuma e kansansio. Pa tuma e karganan riba feu di nos skoudernan. Tur loke ku ta oprimí bo awor aki, entreg'é na Kristu Hesus, Steven. Entregá tur kos ku ta primi bo kurason, tur kos ku ta primi bo mente, tur e opresornan, i nos ta entregá nan na Kristu Hesus. Hesus a prepará e dia aki pa nos. El a prepará e djaweps awe, 26 di mart, pa bo ku mi, pa nos glorifik'El. A trae dia aki pa nos ador'El, pa nos gosa den Su presensia. Su presensia. Su presensia. Sintié. E t'ei, e t'ei. Purba mir'El den bo kas, den bo kurason, den bo mente, den bo rosea, den bo wowonan, den bo yunan. Aunke ainda nan no a kombertí, bo fe tin ku mira kaba ku nan a kombertí, ku nan ta biba pa Kristu Hesus, pasobra tur lokual ku bo deklará riba bo yunan ta un poder ku ta kibra tur enemistat entre e yunan i ku Kristu Hesus ta kibra awe. Den bo presencia, Señor, tin abundancia di bida. Mi ta, oh, mi mes, nos ta entrega nos mes. Oh, ministerio mi ta bendiciona internacional, Señor, hunto cu mi pastor. Huntu nos ta den unidat di un akuerdo di un spiritu, Señor. Den unidat, den armonia huntu ku nos rumannan, Señor. Oh, ata nos aki, Señor, pa sinti Bo amor, pa sinti Bo kalor. Oh, Dios, ata nos aki un dia mas den Bo presensia. Nos ta trese Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ku tur su sirbidónan, ku tur e ayudadónan, Señor, ku tur e profetanan, e pastornan, e saserdote, evangelistanan, e siñadónan, tur e rumannan aki, Señor, kada unu, Señor, ku kada unu di nos su kas, matrimonio, famia, Señor, petishon, orashon. Nos ta trese nan ku alabansa i adorashon, Señor, ku lágrimanan, ku dolónan, oh, asta ku malesa, Señor, asta ku enfermedat. Aunke Bo a kibra nos chikí chikí, Señor, pero Bo ta forma nos komo Bo tèmpel, Señor, e tèmpel di e kas di orashon ku nos ta pa Bo, pa e kas di adorashon, e kas di orashon. Oh si Señor, danki Abba Padre, danki pa bo presencia den nos, bo presencia den mi. Unda mi ta bai si bo presencia bandona mi? Unda mi ta bai si bo spiritu no bai cu mi? Unda mi ta bai si abo no forma e cas, Señor? Unda mi ta bai? Ta cerca bo nos a gana tur victoria, ta cerca bo nos ta, Señor Adonai Elohim, einan nos ta den bo presencia, den bo presencia, Tata, wak riba bo yunan, Señor, bo streanan, bo streanan di meinta, Señor, bo adoradornan den spiritu. Bo adoradornan den bèrdat, nos ta stima bo, Papa. Nos ta adorá bo, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Adonai Elohim Sabaoth. Adonai Elohim El Shaddai El Roi El Elyon Yahweh Nisi Yahweh Rofeka Yahweh Shammah Yahweh Jireh Proveedor Creador Sanador Libertador Redentor Hey, nos ta den bo cas, den bo tabernáculo, den bo presencia. Pa mi adorá bo, pa mi sigui stima bo, pa mi sigui, pa mi sigui, pa mi sigui crece den bo. Caminda b'a planta mi, Yahweh, n'e riunan di awa bibu, n'e riu di awa di bida. Oh, mua mi raisnan awe, mua mi raisnan awe, mi raisnan taña awa di bida, awa fresku, awa puru, awa de awanan, Señor, awa kristal divino. Mua e palu di bida, mua nos Señor, mua nos tera, Señor, mua nos tera, mua nos tera, Señor, mua nos tera, Yahweh, mua nos tera, Señor, mua nos tera, mua nos tera, Yahweh, Mua nos raisnan, Señor. Oh, nos ta entregá, nos ta entregá, nos ta entregá, Señor, nos ta entregá tur kos, Señor, nos ta entregá. Nos ta entregá nos soñonan pa bo, nos ta nos ta entregá nos bida na bo, nos ta entregá nos soñonan, nos anhelonan, nos deseonan, Nos plannan na bo, Señor. Oh, yena mi, yena mi, yena mi kopa, Señor. Yena mi kopa ku biña nobo. Yena mi saku ku biña nobo. Yena mi lampi ku zeta di isop, zeta di vino, zeta, zeta di unshon. Oh Santo Dios, Señor, manifestá bo poder i gloria, Señor, awe meinta. Laga sanashon drenta kasnan, sanashon drenta wesunan, Señor. Sanashon i liberashon drenta. Drenta, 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 drenta den kada unu su kas, kada unu su boka, kada unu su mannan, e man robes, e man drechi, Señor, e karakter, Señor, e organonan, drenta, Señor. Drenta, Señor. Drenta i establesé bo reino. Establesé bo reino den kada unu di mi rumannan awe, kada unu di nos famianan, kada unu di nos ser kerinan, Abba, paso nos ke ta manera bo. Nos ke ta manera bo, Señor. Nos ke ta e vaso di honor, e vaso, Señor, ku nan a rechasá. Si nan a rechasá bo un dia, awe nan lo bai bebe den e Kopa for di e kopa ku bo ta. Bo ta un kopa di bendishon. Bo ta un kopa santu. Bo ta un kap, bo ta un kopa yená ku e gloria di Dios, e sanashon, e liberashon, e santidat, e puresa di Dios. Bo ta yená ku gloria. Bo ta yená ku bendishonnan. Bo ta yená puresa. Laga otronan bebe for di e fuente di awa di bida ku abo ta. Laga nos baha nos kabes pasobra e Palabra di Dios ta bisa awe meinta. Den Proverbionan tres, versíkulo sinku. Aleluya! Danki Señor pa bo reino. Danki Señor pa bo gracia. Danki Señor pa bo paz. Danki Señor pa bo shalom, bo trankilidad. Danki Señor pa bo hustisia. Danki Abba Padre pa bo goso. Danki Señor ku bo forsa a yena nos brasanan, a yena nos pianan, a yena nos wesunan, nos mente. Ku bo a renobá nos mente, bo a duna nos e mente di Kristu Hesus. E mente ta bira un mente di viktoria. E tabata un mente di e kampo di bataya, pero awor nos no ta batayá mas, nos ta enfrentá e enemigu ku e bèrdat. Nos ta enfrentá kada pensamentu di desobedensia, obedensia. Nos ta enfrentá e mente ku a wòrdu koutivá i destruí, i kansá i molestiá pa pensamentunan negativo, pa pensamentunan di desobedensia, pa pensamentunan di falta di fe. Awe nos ta lanta den e mente pone viktoria, nos ta pone Yahweh Nisi den dje. E lo lanta e banderanan di viktoria den nos mente. E lo lanta e pensamentunan e fòrtinan di adorashon, e fòrtinan di obedensia. Sabiduria ta drenta nos mente, konosementu ta drenta nos mente, liberashon ta drenta nos mente, sanashon ta drenta nos mente, bendishon ta drenta nos mente, pas ta drenta den nos mente, paso Dios ke traha den nos mente, Dios ke forma nos mente no komo un kampo di bataya, pero un kampo di viktoria, un kampo, un reino di viktoria, ke palabranan di viktoria establesé e reino di Dios den nos mente. E reino di Dios ta konsistí di viktoria, di poder, di gloria, di sanashon, di liberashon. El a duna nos poder den nos mente. Nos mente no ta batayá mas, nos mente ta konfrontá e mentiranan de enemigu, e religion, e tradishonnan pa basha nan abou. Basha nan abou, tur lokual ku tabata bini pa stroba. E alkansá e alturanan di e sabidurianan, di e konosementunan, di e komprondementunan di e Reino selestial, awe nos ta lanta kontra e Reino ei. Tur tradishon, tur religiosidat, tur bruheria, tur doktrina falsu, tur evangelio robes, Tur lokual ku a sali for di e reino di skuridat, awe nos komo e un ekipo, komo un ekipo, un ministerio mi ta bendishoná internashonal komo rumannan, komo armonia, unidat, union, ta traha ku nos Di akuerdo ku Dios su Palabra, nos ta komuniká ku e spiritu di gloria, e spiritu di poder, e spiritu di dominio propio, e spiritu di amor, e spiritu di fe. E spiritu ei ta biba den nos. Esun ku ta biba den nos ta mas poderoso ku tur kos ku lanta kontra nos. I nos ta desaktivá e kampamentu di enemigu. Nos ta desaktivá tur flecha sendí di e enemigu. Nos ta paga tur e flechanan sendí di e enemigu pa medio di e armadura di Dios. E armadura ku nos ta karga ta armadura di poder. E eskudo di fe a paga tur e flechanan sendí di e enemigu. E flechanan ku tabata enfermedat, kalumnia, redu, pleitu, rabia, desunion, desakuerdo entre rumannan. Tata, mi ta yama bo danki ku bo a kibra e fòrtinan ei di Jeriko. Bo a basha e egipsionan ei abou. Bo a basha Fárao, su garoshinan ku su kabainan te den profundidat di awa, te einanan. Tata, e pensamentunan di desobedensia ta bai. Shete bia bek mas tantu nan ta kai den fièrnu pasobra nan no por keda den bo mente mas. Nos tin un mente, un mente. Pasobra bo tin dos mente, bo ta pensa dos manera. E yama schizofrenia. Bo no ta pensa manera Kristu. Nos mester tin e manera, e pensamentunan di Kristu Hesus. E Palabra ta bisa nos mester tin e pensamentunan di Kristu Hesus. Nos mente mester wòrdu renobá tur dia pa medio di e Palabra di Dios konforme e Palabra di Dios. No konforme e palabra di e profeta falsu òf e apòstel falsu òf e pastornan ku ta keda gaña. Nan ta keda para den nan mentiranan. Awor si a yega ora pa nos konosé e bèrdat, pasobra e bèrdat ta hasi nos mente liber, nos pensamentunan ta liber pa pensa manera Dios, manera nos Tata, manera nos Señor, manera e ta pará skibí. El a bisa, El a graba i skibi su palabranan den nos mente i den nos kurason. Ku nos kurason nos ta kere, ku nos boka nos ta konfesá. Proverbionan tres ta bisa den versíkulo sinku, Konfia den Señor ku henter bo kurason. Tata, nos ta konfia den den nos Señor, den nos Adonai, den nos Elohim, El Shaddai, El Roi, nos bon pastor. Nos Señor a muri na e krus ku a entregá Su bida pa kada piká djayera, awe i mañan. Tata, konforme bo boluntat nos ta keda kere tur lokual ku Hesus a hasi pa nos, tur lokual ku nos Señor, nos Señor di señornan a hasi pa nos, nos dòkter di dòkternan, nos abogado, nos sumo saserdote, nos ruman mayor a hasi pa kada unu di nos ku ta su rumannan. Tata, nos ta yama bo danki pa bo plan maravioso. Bo plan ku, Señor, kualke enemigu, atversario, kualke spiritu, angel kaí a bini pa stroba, tòg, tòg, Tata, bo a keda pará ku bo plan maravioso pa bo no laga e humanidat bai pèrdí. Bo no a laga nos bai pèrdí pasobra bo a pone nos, bo a pone bo konfiansa den nos, bo a mira algu profundo, bo a mira algu di balor den tur nos tur ku a arepentí kaba, ku a entregá nos bida na bo, Señor, pasobra ta abo nos ta biba p'e. Kristu Hesus a bira maldishon kologá na un palu pa nos, awor nos ta bendishoná. Den e mundu ki nos nòmber ta bendishoná, nos kas ta bendishoná, nos yunan, famianan ta bendishoná, nos kasá ta bendishoná, nos matrimonio ta bendishoná, nos pareha ta bendishoná, nos pan, nos kuminda, nos bibidanan ta bendishoná, nos awanan, nos fruta, bèrdura, nos bestianan, nos paranan, piskánan ta bendishoná, nos aire, atmósfera ta bendishoná, nos angelnan ta bendishoná, nos portanan ta bendishoná, nos salida ta bendishoná, nos entrada ta bendishoná, nos trabou, finansa, ofrenda, sakrifisio, kantika, bos, órganonan, wesunan ta bendishoná, nos alturanan kaminda nos ta sintá riba e stul huntu ku Kristu Hesus, Tata, na bo man drechi, Kreador di shelu, di tera i di laman. Nos ta alabá bo i adorá bo huntu ku e angelnan, huntu ku bo angelnan, huntu ku bo arkangel, serafinnan, huntu ku bo bintikuater ansianonan, huntu ku bo kuater seres bibiente. Nos ta entregá nos korona na bo pia awe, tur e korona di sumpiña. Nos ta entregá e korona di sumpiña na bo pianan, Señor, pa nos tuma e korona di bida, e korona di hustisia. Nos ta e hustunan, aleluya! Nos ta e hustunan, Hesus a hustifiká nos. Nos mente ta di Hesus, Hesus ta biba den nos. Esun ku ta biba den nos yama Yeshua, e ta e Mesias. E ta e Mesias. E ta esun ka redimí nos. E ta esun ka libra nos, kibra tur kadena, basha, rementá tur bui. E tin e yabinan di e Reino. E tin e yabinan di nos bida. E tin e yabinan di nos kas, den nos mente, di nos spiritu, alma i kurpa. E ta esun ku por drenta i sali. Ningun otro spiritu no por biba den e kurpa aki. Ningun otro spiritu no tin outoridat pa pertenesé den biba den e kurpa aki. Mi ta bisa bo, tur spiritu, tur malesa, tur enfermedat ku por a bini, tur spiritu ku ta pensa, tur palabra ku ke bira un spiritu den e mente, den e kurason, awe mi ta bisa bo, spiritu di fièrnu, sali bo bai tera seku, sali bo bai shete bia bèk den kaminda ku bo a sali, sali pa bo bai, tur tur mente negativo, tur pensamentu negativo, ba rumannan, Sandra, Jeanette, Yudami, Rutmila, Randolph, yudami, Rude, yudami, Nami, yudami, yuda otro, ban yuda otro, pa kita tur e pensamentunan negativo aki, tur forti, tur spiritu di desobedensia, tur pensamentu di desobedensia. Tur plan di e enemigu tin ku bai sali for di nos mente, sali for di nos boka, sali for di nos kurason, sali for di e pueblo di Dios, sali for di e nashon aki, sali for di e antianonan, sali for di nan, sali, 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 bai tera seku bek. Di unda ku bo a sali, di unda ku bo a bini, bo no por keda mas den e kurason ei. Bo no por keda mas den e mente ei. E mente ta mente di Kristu Hesus. E ta pertenesé na Kristu Hesus. E mente, pone bo man einan riba bo mente, riba bo kabes, e bisa, E mente aki, e pensamentunan ku mi tin, ta un akuerdo nan ta, Steven. Di akuerdo ku e Palabra di Dios, ku e bo Beibel bo ta mir'el den Proverbionan tres. Konfia den Señor ku henter bo kurason. Nos kurason ta kere tur lokual ku Dios ba bisa. Nos ta kere tur lokual ku ta pará skibí den nos kurason i nos mente. Nos mente ta baha tur e pensamentunan ku ta pará skibí, ku ta pará skibí, ku ta pará grabá den nos kurason. Pasobra ku nos kurason nos tin fe, ku nos kurason nos ta keda kere Señor, nos ta kere den bo, Señor, pasobra nos ta konfia den Señor ku henter nos kurason. Henter, no un pida kurason, no un tiki kurason, pero henter e kurason. Henter, duna bo kurason na Kristu. Entregá tur kos na Kristu, Swaini, Danik, Randolph, duna bo kurason na Kristu. Marisa, entregá tur kos na Kristu Hesus. Entregá bo kurason kompletamente, entregá famia, yu, kas, debe. Problema. Paso nos tin e tendensia ku nos tin ku yuda Dios. Nos tin e tendensia ku nos tin ku forsa Dios dor di hasi mas ayuno, hasi mas, mas, mas orashon, mas kiko, mas kiko. No, laga e karga ku Dios a duna bo resistí e demoño, resistí e diabel, i e lo hui bai for di bo. E lo hui bai pasobra e Palabra di Cristo Hesus ta reprende, kima, destrui tur plan di e enemigu. E mente aki, Jeanette, di mi ta bai di akuerdo ku bo palabra, Señor. Amen. Deklar'el un bia mas. E mente aki, pone bo man na bo kabes, e mente aki di mi di akuerdo, di akuerdo ku e palabranan ku Dios ta pará skibí den nan, ta palabranan santu, palabranan di obedensia, palabranan di poder, palabra mente skucha na e bos di Spiritu Santu, skucha na e e Spiritu Santu ku a inspirá Tur hende ka supla e rosea di bida, e konosementu, e Spiritu di Dios ministrando dor di mi mente, ministrando dor di mi pensamentunan, ministrando dor di mi, e Spiritu di Dios den mi, mi ta. Keda konfia den Señor. Mi mente skucha i obedesé. Mi mente skucha i obedesé. Laga tin e spiritu di obedensia awor ta aktivo den mi mente. E mente ta bira un mente obedesido. E mente ku tin e sinku sentidonan ku ta obedesé e Kreador, obedesé su Señor. Obedensia, obedensia, drenta mi spiritu, drenta mi mente, baha den mi kurason. Spiritu di Señor, baha riba nos tur. Aleluya, Sandra. Baha, baha. Santu, santu e ta, Randolph. Santu, santu e ta, pastor. Santu, santu e ta, pastor. Nos pastornan, santu, santu e ta. Nos profetanan, rumannan. Pueblo di Dios, evangelistanan, nos Dios ta Señor, E ta riba tur Señor, E ta di akuerdo di un spiritu, di akuerdo ku su palabra, konfia den Señor ku henter bo kurason, konfia den Señor, pasobra kual e kurason ta perverso, e kurason ta engañoso, e kurason ta traishonero, pasobra e palabra di Dios mes ta bisa si e kurason akusá bo ainda. Bo tin un abogado. Ainda bo tin un abogado. Ainda mi tin un abogado den e shelunan, e sumo saserdote ta intersedé di dia i anochi pa e santunan, aleluya, pa e santunan, aleluya, pa e hustunan, aleluya. Mi mira un hustu desampará, mi mira un hustu mendigá, mi mira e yunan di e hustunan mendigá, mi mira e hustunan su yunan. Mendigá, nos yunan ta bendishoná. Nos ta e yunan di Kristu Hesus, nos ta e yunan di Dios, nos ta e santunan, nos ta e salu di tera, rumannan. Pueblo di Dios, avansá, avansá, avansá den bo mente, p'e mente sa ku akinanan e mente tin ku dobla su rudianan. i obedesé su Kreador, obedesé Señor, pasobra mi n'ta kere ken ku ta, mi n'ta kere den karni, mi n'ta kere den sanger, mi n'ta kere den wesu, mi n'ta kere den hende, mi ta kere den e Dios ku a traha mi i a bisa den Proverbionan kaminda Sal, Salomon, e rei di mas riku, e rei di mas sabí ku mundu a konosé. Nan a skibi e buki di Proverbionan, Konfia den Señor ku henter bo kurason i no dependé, no dependé riba bo mes komprondementu. Bo no por komprondé Señor den karni, bo no por komprondé, laga nos bisa, e aktitutnan. Ora bo ta mira hende nan ta gosa, nan tin malesa, nan tin enfermedat, nan tin, nan tin kasi nada. E enemigo a destruí Job, el a kere ku el a vensé Job, el a kere ku el a vensé bo. Ey, e último palabra ta Dios tine, anto e promé tambe ta e tine, N ta bandoná bo ni desampará bo. Konfia den Señor, no konfia den hende. Konfia den Señor, lo bo mira loke pa konfia den dje. Lo bo mira i te lo bo keda asombrá kon Dios por ta traha asina aki den mi bida. Kon Dios por ta trahando asina aki den ministerio mi ta bendishoná internashonal pa medio di e pastor Elton aki, pa medio di e profeta, pa medio di tur e rumannan riba e plataforma, pasobra nos ta den unidat, nos ta den e sinku ministerio, e ministerionan di Kristu Hesus, aleluya, e ministerio establesé e reino, e boluntat di Dios ta riba tera dor di nos, ta nos a baka e reino. Ta nos tin e reino berdadero. Ta nos tin e reino ku tin lus, ku ta karga poder, sanashon nos ta karga, liberashon nos ta karga, milager nos ta karga. E poder di Dios ta riba nos, ta den nos, e unshon di Dios ku a kibra tur e yugonan di e enemigunan. No wòri ku bo no ta mir'el, bo tin ku wòri spiritual. Dikon? E armanan ku nos ta batayá kuné, rumannan, pueblo di Dios, ta armanan poderoso, armanan ku yama orashon, adorashon, armanan di alabansa, armanan di kandela, armanan di riu di awa di bida. Armanan poderoso ku nos ta batayá, spada di Spiritu Santu ta mas kortante ku kualke otro spada, ku kualke otro palabra, ku kualke maldishon, ku kualke bruheria, ku ku kualke intento terorista, diabóliko, satániko. Ey, m'a mira Dios den mi bida, mi ta mira Dios den bo bida, no? Kosnan grandi el a hasi den bo. No ke ta bai hasi, el a hasi kaba, pasobra e palabra di Dios ta bisa, Ta kumplí. Ba kere abo i bo kas, abo i bo matrimonio, abo i bo yunan, haleluya. No, no lòs nan for di bo. E kos ta un pakto kompletu. Dios tin un pakto kompletu pa medio di su sanger, aleluya, pa medio di e sanger di Hesus, pa medio di e sanger di Yeshua, e Salbador, e Redentor, pa medio di esun ku a resusitá. Pa medio di e poder di Spiritu di Dios, e spiritu di poder, e spiritu di dominio propio, e spiritu ku a vense tur desakuerdo, kar ei rabapapapayete lababa sotomande kaya lebaya shukumande. Pa medio di e spiritu di Dios tur rudia tin ku dobla, Tur lenga tin ku konfesá ku nos Dios, e Dios di Abraham, e Dios di Isaak, e Dios di Jakòb, e Dios di Israel, abo su Dios, ami su Dios, e Dios bibu. Tur demoño tin ku tembla ora bo pasa ku e unshon ku ta riba bo, e seta di hisòp, e seta di rosa di Sharon. Hey, ta poder di Dios bo ta carga. Poder di Dios ta biba den nos. Poder di Dios, poder di gloria, poder di victoria, poder di sanacion, poder di santidad, poder di pureza, di gloria, di victoria. E poder ei ta e Dios, e Dios di poder ta biba den nos. E ta biba anto e carni ta wordo crucifica. E Carni ta bai i obedecé loke Dios ta bisa. Di acuerdo cu Dios su palabra, mi ta confia den Señor cu henter mi curason. Den e buki di e profeta Habacuc, Habacuc ta bisa, Aunke! Nos tambe tin cu bisa, Aunke mi no a mir'Ele ainda, pero cu mi fe m'a mir'Ele caba. Cu mi fe m'a kere caba. Satanas bai gaña otro hende, Satanas bai gaña otro. Otro no, nos ta reprende Satanas ke no por papia mas, ke no por gaña niun hende mas, ke no por bai den e iglesianan mas, ke no por pasa bai den e kayanan mas. Nos ta sera tur kaminda ku Satanas, demoñonan, gobernantenan di skuridat tabata kana. Asta den bo edifisio, si tin un brua eidenan, tin un bruha eidenan, nos ta reprendé e bruha ei. Nos ta reprendé tur bruheria di hindú, tur Buda, saka tur Buda fe den tur e winkelnan, saka tur Buda for di den tur e kasnan, Señor, saka tur e prenchinan di San Miguel, San Antonio. Tata, pasa limpia e kasnan, e edifisionan. Tata, lòs bo angelnan poderoso, bo angel Jehová, e angel di bo ehérsito, e angel ku ta ba ku spada lusiente, kap basha tur kos ku no ta di bo abou, Señor. Awe sí ta basta. Awe sí ta bo dia, Satanas, ku nos a lanta den un grupo di orashon, nos a lanta den e ehérsito di sòldánan di Kristu, e angelnan di Jehová, e spada ku ta kap, e hacha ku ta kap, ta mas skèrpi ku kualke otro spada. Nos no ta batayando kontra sanger, nos no ta batayando kontra karni, nos ta batayando den spiritu. Nos ta batayando mané kandela mi tras aki kandela bo ta vlam di kandela kiko bini ku no ta di Dios tin ku smelt kiko ku bini kiko ku ta pensa pa bini. Kiko ku ta bezig ta hasiendo ku no ta di Dios, anke nan a bai ku bo nòmber, ku bo fam, ku bo famia den santana mes, e santana ku e grafnan ta rementá. Nan ta rementá. Pa ki? Dikon nan ta rementá? Pasobra konfia den Señor. Ba konfia den Adonai. Adonai Elohim Sabaot ta su nòmber, kaminda tur rudia ta dobla, tur lenga, tur angel, tur e mentirosonan e tin ku dobla nan rudia, pasobra nos ta manda kandela kima nan mantel, nos ta lòs kandela. E elementonan aki, kandela, awa, tera, ta traha huntu ku nos. Ta traha paso Dios pa duna nos outoridat pa usa e elementonan aki pa nos yudansa. Tata, pero e enemigu a kue kandela. El a kue e, e, e stof, el a kue e tera, el a kue e frutanan, el a kue e flornan, el a kue e matanan, e bestianan, el a sakrifiká, hasi kosnan malu, Tata, den santananan, den brujerianan, den e chamalnan. Tata, reprendé chamalnan ei pa nos. Hopi ku nos sa, Señor, e rais den nan famia, dikon tin tantu malesa, dikon tin tantu divorsio, dikon tin tin pobresa. Tata, awe mi ta pidi bo, di akuerdo ku bo palabra i konosementu ku bo a duna bo profeta, Señor. Habri e entendimentu, Señor, di mi rumannan, konforme palabra di Salmo 109, 18. Habri e entendimentu, Padre. Habri e entendimentu, habri e mente, Señor. Habri e mente kaminda el a wòrdu tapá pa skuridat. Laga bo lus drenta einana. Laga bo lus baha den e mente, aleluya. Laga bo lus drenta den e mente di e hóbennan. Laga bo lus drenta den e hòmbernan, aleluya. Laga bo lus drenta i penetrá den e mente di e hende muhénan, Tata. E hende muhénan ku ainda, Señor, ta, ta un esklabo di e moda di e mundu akí. Ku ta un esklabo, Señor, ku ta bistiendo peluka riba nan kabes, Tata. Ku ta poniendo wave, Señor. Tata, kosnan fásil pa wowo, pero kosnan, Señor, diabóliko, Tata. Kosnan ku bo no a manda nos hasi, aleluya. Tata, yuda nos. Tata, ta ora pa bo lanta i duna nos yu muhénan forsa. Duna nos yu hòmbernan forsa, Señor. Duna bo kreashon forsa den e mente, aleluya. E mente ku tabata di shesofrenia, e mente dòbel. Nos ta drenta den e mente, Señor, den e pensamentunan. Aktivá, Señor, bo palabra. Aktivá bo pensamentu pasobra nos ta konfiando den bo, Señor. Nos a entregá nos kurason, nos mente pa stima bo, pa adorá bo, pa konektá ku bo. Nos mente ta di Kristu. Nos pensamentunan Ta bo pensamentunan, pasobra nos pensamentunan, Señor, no por yega n'e alturanan ni di bo, pero ta ora bo pone bo pensamentunan, bo palabranan, konforme Jeremia 29, Señor. Bo pensamentunan ta muchu mas altu ku di nos, Señor. Hopi ta bisa bo ta amor. Bèrdat bo ta Dios di amor. Pero nos tin ku komprondé tambe i haña komprondementu di e amor divino aki, e amor infinito aki, e amor ágape aki, Señor. Duna nos bon komprondementu pa nos por komprondé bo amor, Señor. Bon ke nos kalamidat, bon ke malesa pa nos, bon ke enfermedat pa nos, pasobra bo ta un bon Dios. Bo ta e Dios riba tur diosnan, e Dios di amor, e Dios ku a duna nos fe, e Dios ku a duna nos konfiansa, e Dios ku a duna nos Spiritu Santu, Konsolador, Siñador, Maestro, Rabí, Rabuni. Siña nos, Spiritu di Dios. Siña nos kon pa resa. Siña nos kon pa batayá. Siña nos kon pa lucha. Siña nos kon pa ayuná. Siña nos bo palabra, kon humilde nos mester ta. Siña nos e karakter di Yeshua. Siña nos kon pa move, kon pa keda ketu, kon pa sinta, kon pa adorá, kon pa alabá, kon pa pidi, kon pa buska. Siña nos, Señor. Siña nos mente. Siña nos entendimentu, Tata. Siña nos resa manera Hesus. Siña nos konosé milagernan, misterionan, revelá nos bo bèrdatnan. Siña nos bo komprondementu, Señor, pasobra nos ta dependé riba bo komprondementu. Tata, e komprondementu ku nos tin ainda. Nos falta mas pa nos komprondé bo plannan. Bo plannan pa nos ta plannan di pas. Bo plannan pa nos ta plannan di shalom. Bo plannan pa nos ta plannan, Señor, sobrenatural. Bo plannan di Dios di no pa nos ta maravioso. Bo plannan pa nos, Señor, ta santidat. Bo plannan pa nos ta rehubenesé nos nos karakter, rehubenesé nos dianan, nos pensamentunan. Rejuvenesé nos, Señor. Ba primintí, ba papia, Señor. Ba bisa i bo ta hasi, Señor. Yuda nos tur su sintí. Yuda nos tur su mente, Señor. E mente, Señor. Traha den e mente. E dianan ki tin dos, tres ruman a yama mi for di Parnasia, for di GGZ, yunan di Dios nan ta bebiendo hopi remedi, hañando anguanan, pasa pa nan por keda trankil. E enemigu ta bezig ta tra den e mente. Yahshua Mashiach reprende e demoño ku ta bai riba e mente. Yahshua Mashiach, Yeshua reprende, reprende demoño na e pensamentu, na e palabranan de enemigu. E ideanan de atversario wòrdu reprendé, e pensamentunan di di alkohòl, e pensamentunan di pornografia, e pensamentunan di na amor for di matrimonio, e pensamentunan dòbel, e pensamentunan di ku bon ta bon, bon ta sirbi, e pensamentunan ku nò, bon ta yu di Dios, bo ta Skohí fe den barika di bo mama. Promé ku bo a bin den barika di bo mama, Dios a bendishoná fruta di bo mama su barika. Pon laga nos pone man na nos barika, nos tur, hende hòmber i hende muhé, bisa, Fruta di mi barika ta bendishoná. Mi yunan ta bendishoná. Nan a sali for di hende hòmber, nan a bini den hende muhé. Fruta di mi barika, Hesus ta bendishoná. Mi yunan ta bendishoná. Mi generashon ta bendishoná, mi desendensia ta bendishoná, mi ta kere i mi ta keda kere, aunke nan por ta mas mas skur, mas mas shushi, pero mi ta keda kere pasobra mi ta konfia den Señor ku henter mi kurason, ku henter mi mente, ku henter mi alma, ku henter mi spiritu, pasobra Dios ta rekonosé den mi kamindanan ku mi sa ku mi elma kere den dje. Den tur mi kamindanan mi ta rekonosé bo, Señor. Den tur mi kamindanan mi ta rekonosé bo, pasobra mi sa ku bo ta grandi, mi sa ku bo Dios, bo ta poderoso, mi sa ku tur loke mi pidi bo ta kumplí, mi sa ku ora mi resa kosnan grandi ta sosodé den shelu i riba tera i bou di tera. Mi sa, Señor, ku mi a konfia den e Señor di señornan. Mi sa ku bo ta bendishoná, Señor. Mi sa ku bo por Krea un kurason limpi. Mi sa ku bo ta e Kreador di shelunan, di tera, di laman, di awanan, piedanan, barankanan, serunan, seritunan, streanan, luna, solo, awa. Señor, mi ta kere den bo i mi ta konfia den bo, Señor. Mi ta keda konfia i warda. Mi ta keda konfia i warda pasobra mi orashonnan a subi komo olornan dushi pa bo altar, komo olornan divino, haleluya, komo olor sensia, aleluya, esensia divino, e mannan puru, haleluya, e angelnan subiendo ku nos orashonnan, e angelnan subiendo ku, aleluya, santu bo ta, Señor, poderoso bo ta, danki ku bo a aktivá bo angelnan, Señor, pa baha, pa baha, Señor, pa baha i bin tuma nos orashonnan komo sensia agradabel, sensia divino, sensia pa bo altar, aleluya, sensia, Señor, un olor agradabel, un olor agradabel ta penetrá den e kurason di Dios, un olor agradabel, un olor santu, un olor puru, un olor fuerte den e kurason di Dios, den e nanishi di Dios, den e olfato di Dios. Tata, adorá. Bo ta, Señor. Nos ta alabá Bo, Señor. Nos ta adorá Bo, Señor. Nos ta bendishoná Bo, Señor. Grandi i poderoso Bo ta, Imanuel, Dios ku nos. Danki Bo ta ku nos, Señor. Danki ku Bo no ta bandoná nos. Danki ku Bo ta desapará nos, pasobra nos ta konfia den Bo. Nos lo kana riba e awanan, e awanan ta bira seku bou di nos pia. Nan ta bira kamindanan lisu. E kamindanan ta kambia. E kamindanan ta kambia pa nos. E kamindanan ta bira. E kaminda skurnan ta haña lus riba nan kaminda. Paso nos ta lusa e kamindanan. Nos ta lusa e pianan, Señor. Nos ta lusa e generashon aki i bisa nan, Dios ta stima bo. Nos ta lusa nan kamindanan. Nos ta lista pasobra bo palabra ta bisa, bo palabra ta un lus pa nos pianan, un lampi riba nos kaminda. E antianonan, Señor, lo kombertí, paso nan ta arepentí. Nos ta resando i klamando pa kada pueblo antiano, kada nashon for di Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Kòrsou, Saba, Sint Eustatius, Hulanda kompleto, rònt mundu, Israel, Jerusalem, Tata, tende kompashon di nos orashonnan, tene una unidat di rònt mundu, Señor, kaminda tur nos rumannan ta resando, tur nos rumannan ta sklamando den armonia di orashon, manera bo a siña nos pastor, bin mehinta, bin i resa huntu, bin i establesé un unidat, un union di rumannan. Rumannan lanta pa otro, karga otro su krus, karga otro su situashon, tuma otro su situashon den bo boka, tuma otro su situashon den bo kurason, yuda yuda otronan, karga otronan su krus, karga otronan den bo orashon, karga otronan, famianan, yunan, pueblonan, nashonnan den bo orashon. Dios ta bisa, Resa, resa i sklama, pasobra mi ta tende. Bo tin poder den bo boka, bo tin poder di adorador, bo tin poder di orador, bo tin poder. Resa, pasobra mi ta skuchando i mi ta aktivá, mi ta lòs angelnan pa bo fabor, mi ta lòs angelnan, mi ta lòs arkangelnan, mi ta lòs bendishon pa bo den e shelunan. Tera lo mira ku tin mi yunan riba tera, mi yunan lo te, mi yunan lo establesé. Reino, mi reino ta den mi yunan. Dios ta ketu bai ta papia na su pueblo. E reino di Dios ta ku bo. E reino di Dios ta serka. E reino di Dios ta biba den bo. E reino di Dios, e reino di alturanan, e reino di e santunan, e reino di e arkangel i angelnan ku ta baha nan kabes, baha nan korona. E bintikuater ansianonan ta huntu ku bo einan. Oh, Santa Rabakaya! E bintikuater ansianonan, aleluya! Santu Dios, oh Rey di gloria, oh Rey di husticia, oh Regarabababa, Melech Alohim, Melech Melachim, Melech Shalom, Melech Hababababa, Yerabababa, Melech Hakavod, Rebabababa, Rey di gloria, oh Rey di gloria, oh portanan ba boso cabes, portanan eterno ba boso cabes, Portanan eterno ba boso kabes, pasobra e Rei di Gloria, e Melech Hakavod, ta den e pueblonan, ta den e kayanan, ta den e barionan, ta den e famianan, ta den e edifisionan, e rebababababa-yendalababa, e airenan ta kombertí bira angelnan, ehérsito di angelnan guardian ku ta protehá e yunan, e arka di aliansa, aleluya, e arka di Dios, e potestad di Dios, aleluya, rebababababa-shekelababa, santo. E angelnan di Dios, e santunan di Dios ta protehá, e Dios ta kubri nos, Dios ta warda nos, aleluya, shakalabashete, iyababababa santo, e airenan ta kombertí, e angel, e airenan a kombertí, airenan di angelnan, arkangel, kerubinan, serafinan, E reino di Dios ta ku nos. E reino di Dios ta ku nos. E reino di ehérsito Yehova Sabaot. El a subi su kabai blanku. El a kue su spada. Haleluya. El a subi riba su kabai, su barba blanku, su kabei blanku. E ta move den direkshon di bo kas. E ta move den direkshon di bo kas. E ta yegando na bo kas. El a drenta bo kas. El a establesé su reino den bo kas, su reino di hustisia, su reino di gloria. Su reino di viktoria, su reino di sanashon, aleluya, su reino di poder, su angel ku ta bataya, e angel di ehérsitonan di Yehova Dios, e presensia di Dios, e kandela, e kandela ku bo tabata tin mester di e Spiritu Santu, de Ruach HaKodesh, Ruach Elohim, Ruach Adonai, e e leon de tribu di Huda ta den bo, e tribu di Huda, rebabababa sheke laba shata laba soto, yande leba kai, e leon de tribu di Huda, e leon den bo, e ta gruña, e ta gruña, e ta gruña, e ta gruña, rebabababa sheke laba baba soto robobobobo yende, e leon de tribu di Huda, e tin su spada, e tin su korona, haleluya, e korona di bida, e ta pone riba bo kabes, E ta ponele riba bo bida e korona di hustisia, e korona di bida. E Jehova Setkenu, e Jehova di Dios, e Jehova ku ta Dios mes, e Elohim, El Shaddai, e hustisia. E hustunan ta biba pa fe, e hustunan ta biba pa emuná, e emuná, e fe ku ta. E fe ku ta basha tur montaña abou, e fe ku ta bashando tur seru di debe, tur seru di mentira, tur fòrti, tur kalumnia, tur inhustisia. Aleluya! Santo robobobo sheke laba santa laba bake, ia laba baba soto robo sianda laba basento. E Spiritu di Dios, e Spiritu Santu, e Ruach, e Palabra di Dios a bira Spiritu, e Spiritu a bira presensia, e presensia a bira Palabra, e Palabra a bira awa, E awanan a bira riu, e riunan di awa di bida. E riu di Dios ta den nos, e riu di Dios ta kore, e riu di Dios ta muha nos raisnan, e riu di awa di bida laga nos krese. Haleluya! E riu di awa di bida ta laga nos krese, nos palu, e palu ku bo a planta, Señor. Na e riunan di awa di bida ta ku e forma di fe, ta ku e forma di pas, ta ku e frutanan, haleluya, e simianan ku nos ta plantá den e riunan di awa di bida. Aleluya, nos ta bira hustisia, nos ta bira hustunan, nos ta bira e kandela, nos ta bira e awanan, nos ta bira profundidat, nos ta bai ba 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 ra ba ba ba, nos ta bai den e profundidat di e awanan huntu ku Dios, nos ta bai den e profundidat den e awanan huntu ku Dios, kaminda e tesoronan ta, kaminda e skuridat ta, kaminda e tesoronan di shelu ta, einanan nos ta bai, nos ta bini pa los e almanan, nos ta bini den e al p'e almanan, Nos ta bini p'e botin, nos ta bini p'e tesoronan di skuridat, nos ta bini pasobra nos tin e yabinan di e shelunan, nos tin e yabinan di e reino, nos tin e yabi di eternidat, e yabi di orashon, e yabi ku ta abri shelunan, e yabi ku ta abri profundidat di awanan, e yabi ku ta abri kurasonnan. Haleluya! E amor di Kristu Hesus a vense tur otro amor, e amor infinito, e amor ágape, e amor ginino. E amor incondicional, e amor di Dios. Shakarabasete rabakaya rabasoto rabahinda rabasete yandele bababa soto rabababa yende labakia santo robobo sheke raba santo bota Señor. Nos ta keda poderá den e profundidad de awanan, e riunan di awa di bida, e riunan no por keda, e awanan, e lamannan no por keda mas ke tesoronan di shelu, e tesoronan di Dios. E tesoronan bo tin ku entregá awa, bo tin ku entregá, bo tin ku entregá tur lokual ku e enemigu a hoga, tur lokual ku e enemigu a hoga. Awe nos ta bini pa drenta den e awanan pa kue tur lokual ku ta hogá, tur lokual ku e enemigu a bai skonde, tur lokual ku el a tapa, tur lokual ku ta den skuridat, pasobra Dios bo ta sali i hasi hustisia pa nos, bo ta hasi hustisia pa nos, Señor. Bo ta e Dios djayera, awe i semper. Bo ta e Dios di eternidat. Dios bai establesé bo reino den bo yunan. Bo reino ta kinan. Bo reino ta kinanan, Señor. Bo reino ta kinanan. Haleluya. E reino di Dios ta den bo kas. E reino di Dios ta na bo kas. E reino di Dios ta den e barionan. Mira riba e reino. Dios ta bisa, Mas hustisia pa bo. Kere den mi i bo e profetanan. Kere den mi. Kere den mi, Dios ta bisa. Kere den mi. Kere den mi. Pone bo konfiansa den mi. Mi n'ta bandoná bo ni mi n'ta desampará bo. Mi n'ta laga bo. Mi n'ta laga bo pasobra bo yama mi yu. Bo, el a lanta bo pa un kos. El a lanta bo pa e enemigu sa ku Kristu Hesus ta biba den bo. Kristu Hesus un ta bandoná bo. Kristu Hesus un ta bandoná. bandoná bo, e ta viktorioso, e ta e tesoronan di shelu, e ta e tesoro di shelu, el a bini pa duna bo bo tesoro, el a bini pa duna bo bo viktoria, el a bini pa bo e duna bo bo gloria, el a bini pa duna bo e pan di ku bo ta tin mester, e forsa ku bo ta tin mester, el a bini, e ta einanan, tum'ele, yam'ele bon bini, bis'ele bo ta bon bini, bo ta bon bini den mi kas, bo ta bon bini den mi yunan, bo ta bon bini den mi orashon. Bo ta bon bini den mi ministerio, bo ta bon bini den mi boka, bo ta bon bini den mi kurason, pasobra mi a pone mi konfiansa den Señor ku henter mi kurason. Ey, denan Dios ta den bo kurason aworakí. E ta e denan, Marisa. Mariska! Lanta, Poppy, muhénan di Dios, muhénan di orashon, na bos lanta. Jeanette, gruponan di orashon, ministerio mi ta bendishoná internashonal, Sandra, Adamas, amor di mi bida, Dios bendishoná bo. Imelda, amor. Mama Imelda te na Kòrsou ayá, aleluya. Skucha e palabranan ku Hesus ta bisa bo aki. Saserdote Randolph, Tuman Ludmila La Cruz, profeta, lanta, Pastor Elton. Oh Santo! Bo nomber abri. Sinti e melodianan, sinti e kurason di Dios den bo kurason ku e ta bati pa bo. Cristo, pastor ta on on. Huntu ku su profeta e ministerio ta subi den e alturanan. Skucha e palabranan aki. Laga nan ba den bo kurason. Nos tin mester di e palabranan aki. Ora mi ta buska pas, mi alma sin dje no por mas. Riba rudia mi a kai, ku lagrima mi a drenta orashon. Su gloria ta hala mi mas serka dje. Amen. Un bos di shelu a kanta. Cristo ta einan, su brasa habri, laga e brasa bo. Sinti e presencia cu ta mescos aki den ministerio mi ta bendiciona na Dallas, e ta cu bo einanan, e ta e Dios cu ta stima bo, Cristo Jesus, lant'e. No desespera, pasobra e t'ei. Sintié, Kenneth, kint'é, sintié. Cristo ta einan huntu cu bo, huntu cu bo yunan, huntu cu nos yunan na scol, na trabou. Den nos orashon e ta bandona nos. E ta desampará nos. E ta Kristu. E ta stima nos. Oh, e poder di Dios, e unshon, Dios. Oh, abri wowonan di mi rumannan, Señor, pa nan mira e poder. Bo por tabata benta i bou, pero awe ta lanta bo pa bo ador'é, pa bo mir'é, pa bo sintié. E ta mi Redentor, mi defensor den mi debilidat. Oh Santo! Cristo ta mas fuerte. Mi comien, soy mi fin, E ta mi Salbador, Oh mi Santo! amigo. Subi rumannan, subi cu bo Cristo adoracion. ta mi tabib. Einan do constante abri. El a invitá bo awe, e di, Bin, pa mi koroná bo, pa mi bistí bo bo mantel, pa mi duna bo bo skepter, bo bo nòmber ta skibí den e buki di bida, Sandra! Aleluya! Hey, Randolph, bo buki, bo buki di bida ta hancho abrí awe. Dilanti di Dios, e ta laga bo. Cristo ta einan, Cristo ta einan. Cristo ta einan caminda bo ta, den bo boca e ta, den bo mente, den bo curason e ta einan, e ta bandona bo, e ta bandona bo. Aleluya, Dios ta bon. Tin poco alabansa y adoracion cu Dios a duna mi, no? Cu mi ta bisa ta unda Dios ta saca e adoracionnan aki. Amen. Dios ta stima nos. Dios ta stima nos profundamente. Ku nos mester komprondé ku di bèrdat Dios ta stima nos. Dios ta einanan. E ta einanan, e ta ku bo, e ta einanan, e ta ku mi kidenan, e ta den ministerio mi ta bendishoná, e ta huntu ku nos. Konfia den Señor. Konfia den Señor ku tur bo kurason. Konfia den Señor. Konfia den Señor. No konfia den kabai, no konfia den bo plakanan, no konfia den warda kere den bo penshun. Konfia den Señor, pasobra hopi kos ta e pasa riba Hulanda, riba e mundu aki. Nos tin ku pone nos konfiansa solamente, Jeanette, Den e Dios poderoso aki, e Dios mahestoso aki, nos tin cu pone nos confiansa den dje. Aleluya. Mama Imelda, Randolph, Poppy. Oh Dios, Dios su santunan, bosan tin e yabi. Marisa, tene e yabi di e Reino duru den bo mannan. Tene e yabi di e Reino. Tene e yabinan di e Reino di Dios di bo boka, e orashonnan ku bo ta hasi, Dios ta skuchando. Kristu ta einan. El a inkliná su oido pa e skucha bo. El a inkliná su oido pa e skucha mi. O Dios! Ey! Proverbionan tres. Un tiki ingles tambe ta bon. Anima, anima. Receive. Confia den Señor. Trust in the Lord, He will guide you to everywhere you go. Trust Him every day. Confia den Señor tur dia, tur momento, tur situacion. Dios ta, Dios ta haciele pa bo. Burden. Entregá tur bo kansansio, entregá tur bo karga na Kristu. Hey, famia MacGyver, trust in the Lord. Famia Martin, hey, ate tambe. Kosnan ku bo spera, kosnan ku bo no a pensa, weh, el a sak di e shelu pa bo. Hey, heda, hey, famia Trabombek, Wenster, Jansen, Mackay, hoi, hey, hey. Oh, awe, awo, tende, awo, tende. E ta bin, e ta bin. Tende. Confiabu, Señor. Hey, hey, hey. Antianonan ki tin donnan, no, di idioma. Hey. Nos ta confiabu, Señor. Sta confiabu, Señor. Awor si bo por keda si hacié, nos tur ta confiabu. Confia den Señor cu henter bo curason. Hasta ora e caminda no ta cla. Nos teu riba bo mes comprondemento. Dios Ate. wak aki, si Dios Hiba Señor. tur bo karga serka dje. Hiba tur bo karga serka dje. No keda ke karga ei. No kerga batayá den bo mente. Entregá bo karga. Entregá bo piká, bo dolónan, malesa, enfermedat, bo debilidat. Entregá nan na Señor. Konfia tur dia. Konfia tur dia. Riba Señor. Riba Señor. Konfi lo bo keda sorprende. Tur bo karga, Dios lo karga, tira riba dje. Tira bo Trust in karganan the riba Dios, Lord Trust in the Lord. with all your Your heart. heart. Lean not on No your kere den bo mes komprondementu. understanding. No We keda trust you, kere den bo Lord. mes komprondementu. Dios ta hasié pa bo, el a primintí bo i el lo hasié. E ta hasiendo algu maravioso i grandi pa nos kada un. Kosnan grandi, kosnan maravioso el a prepará pa nos. Oh Señor, danki, danki Yahweh. Oh Yahweh, danki pa bo milagernan, danki pa bo hustisianan, danki pa bo sanashon i liberashon. Oh yes Lord, we trust you Lord. We trust you Lord. Konfia, konfia, keda konfia den bo. Bis'é, mi ta keda konfia den bo. Unda mi ta bai? Unda otro tin pa mi por wòrdu konfia? Ora mi a konfia den nan, nan a bai papia over di mi bida. Awe mi ta trese mi bida, mi problema, n'esun ku por yuda mi, esun ku por hasiel e pa mi i liberá mi. Sana mi, Señor, mi ta confia den Yeshua. Mi ta confia bo, Señor. Nos ta confia bo cu nos matrimonio. Nos mi Ba confia nos cu bo ministerio. Ba confia nos cu e ministerio, e almanan ta di bo, Señor. E oracionnan ta bai na bo, Señor. Tur ta pa bo, Señor. Lean not on your understanding. Standing. Guarda, We no keda trust you, kere. Lord. We trust you, Lord. We trust you, Lord. We keep on trusting on you, Lord. Nos ta keda konfia bo, Papa. Nos ta keda konfia bo pasobra ta abo ta nos konfiansa, ta abo ta nos yudansa, abo ta tur lokualnan ku nos tin i nos no ta laga e enemigu, e atversario gaña nos mas. Nos tin e mente di Kristu, den Kristu Hesus su mente no tin mentira. Reprendé e mentiranan ei. Reprendé nan. Saka nan for di bo mente, saka nan for di bo pensamentu. Saka e reino di skuridat, mand'é tera seku, mand'é bou di bo pianan. Manda e kolebra, e skorpionnan ei bou di bo pia, e kolebra ei no por pia mas. E spiritu di Jezabel ei ta por bini mas riba e altarnan ei. Bin gaña bo tur djadumingu. Ke tu bai e ta gaña ku e ku su mentiranan. E ta keda gaña desimo, e ta keda papia mentiranan di reino di skuridat. E leinan ka pasa kaba, bo mester konosé nan komo Dios. Yunan di Dios nos ta. Maske kiko pasa, Dios nunka ta laga nos kai. Amen. Dios ta ei riba, e tin e mundu tambe boi kontrol. Promé ku nos bis'é kiko nos ta pasando, e sa, e konosé nos bida fo'i prinsipio. E konosé nos, e konosé nos. E alfarero ta formando nos den angelnan, den spiritu, den invisibel. E enemigu no por mira nos. Nos ta tapá bou di e alanan di e Omnipotente. E Omnipotente tin nos kubrí, tin nos tapá, kuidá, protehá. E armadura di Dios, e elmo di salbashon ta tapa nos kabes. E korasa di hustisia ta tapa nos pechu, protehá nos kurason, protehá nos órganonan, protehá nos alfarero, protehá nos pianan, pa nos no desviá fe bo kaminda. Guia nos kamindanan, guia nos stapnan, guia nos spiritu, alma i kurpa, guia nos pueblo, Señor, guia nos nashon, guia e stat, Señor, guia e lidernan politikonan, guia e presidentenan, guia e abogadonan, e e huesnan, e studiantenan, guia nan den bo bèrdat, Señor, guia nan, pasa nan den bo bèrdat, Señor, bo a primintí ku lo bo no bandoná nos ni desampará nos. Tata, manda bo Spiritu Santu na e skolnan di nos ñetunan, nos ñetanan, ne ora nan ta ku nan amiganan, ora ku nan ta ku nan amigunan, Tata, bai ku nan den e trèmnan, e metronan, e avionnan, e barkunan, bai ku nan na e lamannan, Scheveningen, na Westpunt, banda abou, bai ku nan na Kenepa, bai ku nan na Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, bai ku nan, Tata, aki na Hulanda, Señor, wak riba nan, protehá nan ku bou di bo alanan omnipotente. Oh, nos ta bo ekselensianan, nos ta bo rei ku reinanan, bo saserdotenan real, pa adorá bo. Ta nos ta goberná huntu ku bo, ta nos ta reina huntu ku bo, Señor di señornan, nos ta konfia pa forma nos. Alfarero, ba protehá nos, ba ungi nos, ba pone seta riba nos kabes, ba pone seta na nos mannan, ba yena seta divino den nos den nos lampi. Oh, alfarero, ba forma nos kas di orashon, Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal. Nos ta bai di viktoria pa viktoria, di gloria pa gloria. Danki Yahweh pa bo kandela. Danki pa bo Ruach HaKodesh. Danki pa bo awanan. Danki pa bo palabra ku ta para skibí den nos mente, grabá den nos mente i nos kurason. Oh, Alfarero Divino, mi ke entrega bo boluntariamente. Mi ta entrega bo mi ora. Mi ta entrega bo mi tempu, mi ta entrega bo mi fe, mi ta entrega bo, mi ta entrega mi konfiansa. Mi ta entrega tur kos na bo, Señor. Mi konfiansa ta den bo, no den mi pòtmòni, no den mi salario. Mi konfiansa ta den bo, mi konfiansa no ta den e remedinan, mi konfiansa no ta den dòkternan, mi konfiansa ta den e dòkter di dòkternan, e Señor di señornan ku bo ta. Abo ta e El Shaddai, bo ta e El Roi, bo ta El Elyon, nos no ta laga bo bai. Miéntras tantu bo no bendishoná nos, ai, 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 Yahweh. Nos ta keda den e lucha ku bo, nos ta keda den bo presensia, nos ta keda den e orashonnan pasobra nos sa ku ta den orashon tur kos ta sosodé. Nos a mira Hesus drenta den bo presensia i shelunan a kambia. E ba transform'el, asina bo ta transformá nos. Bo ta kambia nos. Oh, hende lo rekonosé Kristu Hesus den nos. Lo mira algu grandi i poderoso. Lo mira algu santu, algu ku nan tin gana di dje. Pasobra Señor ba bisa, Nos lo hasi e nashonnan yalurs. Nos lo hasi nan yalurs. Nos lo alsa nan. E den nos tristesa nos ta balia. Den nos, den, den enfermedat nos ta balia. Den dje, pasobra nos ta mas ku vensedor. Huntu ku e alfarero nos ta mas ku vensedor. E ta sintá na su wil, e ta saka tur sumpiña, e ta saka tur mancha, e ta saka tur trampa di enemigu, e ta saka desunion entre antianonan, entre rumannan, entre yu ku yunan. E ta saka desunion, e ta saka inhustisia. P'esei e ta e alfarero. E ta forma e. E ta formando bo bida den e bida di Cristo, den e curason di Yeshua. Gabu bo. goso di Señor ta nos fortalesa, rumannan. Ora bo sinti e amor di Dios, ey, bo ta laga e moldia bo. Anke ta si doló, e ta primi bo aki banda, e ta bati bo aya banda, bo ta bis'é, Mas mi stima bo, mas mi stima bo, Señor. Anto lo bo wak, pasobra e enemigu lo haña. Ey! Tur lokual ku nan a deseá bo ta bai bèk, bèk, bèk. Shente bia mas tantu e ta bai riba e reino di skuridat. Di un kaminda enemigu a sali, pero shete kaminda e tin ku hui bai, pasobra nos ta lòs e arkangelnan, lòs e angelnan ku e amor di Dios. Ora bo stima Dios, nada ta imposibel pa esun ku ta kere. Ata mi kurason, ata mi pensamentu, ata ministerio mi ta bendishoná. Ata nos aki, alfarero. Oh, nos a duna bo nos konfiansa, nos kurason. Nos a duna bo tur loke bo a pidi. Bo a bisa nos, duna nos Bo problema, nos problema na nos kurason, nos a entregá Bo, pasobra Bo ta e solo di hustisia. Abo ta e Dios riba tur diosnan, Abo ta e poder, e poderoso Dios di Abraham ku no ta drumi, ku no ta kabishá, e guardian di nos kas, e protektor di nos soñonan, di nos bida, e protektor di nos yunan. Farero, e alfarero ta moldia tin bia duru. Ora e ta ranka e sumpianan, e ta saka e mente p'e pone e kurason nobo, e kurason ku ta pensa manera e, e kurason, e kurason i nos mester tin e karakter, e palabranan divino, e palabranan sano. Mayoria bia Dios ta usa nos den e ministerio di divino. Nos tin ku skibi, nos tin ku hasi hopi kos. Ey, ey e tambe papia. Habri nos ta habri nos kurason. E ta usa Pastor Elton, usa Profeta Zoraida komo un kanal pa su yunan, pa su pueblo. Tur kos ta di Dios. Ami lo mi warda. Warda riba Dios, no bai dilanti di Dios pa bo hasi fayo. Esnan ku ta spera nan pareha, warda rustig. Nos ta resando pa matrimonionan. Awe nos ruman stimá Angie Guy ku su esposa Linchi Mercer a kumpli 11 aña di matrimonio. Ai, mi tin hopi pa bai ainda. Eh, eh. Ami ta kere den aña, mi ta kere den eternidat. No tin dia, no tin ora, no tin momento. Ta bai ta sigui bai. Aleluya! Mi ta pone nu. Ami, esei ta ami. Mi ta tende mi. E ta tende mi parehanan ta haña nan esposa. E hòmbernan soltero, Señor, kòrda riba nan. Hopi soltero tin ku tin hamber i sed pa un pareha, un anko nos ta yam'ele, pastor, anko nos ta yam'ele, Proverbionan 31, e rabababa hende rabababa rabababa ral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 elelelala rorobobobo seke o rabababa hende labababa rabababa. Danki Tata Santu ku bo sa precies kiko kada un mester. Hey! Dios sa, pero bo tin ku pidi tog. Bo tin ku pidi, Kenneth. Dios sa, pero e ke pa bo pidi. Hopi tin ku pidi awe. Pidi, pidi lo a bo haña. Dios ta bisa, pidi, buska i bati. Mi Dios ta Ey, tende kiko Dios ta bisa aki, Ora e enemigo a lanta un deluvio, bate. Dios ta lanta un emblema, Dios ta lanta un emblema pa bo yu. La bòlta e plachi pa bisa e enemigo, Hala kita. Ta ora pa bo hala bai awor. Con bo keda hopi rato einan, Satanas, wegwezen awor. Demoño, shushi, stinky nan, la kita, bai tera seco, einan ta bo lugar, bai, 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 bai. Un muhé birtuoso. Awe mi ta declara un muhé birtuoso. Pa nos ruman hòmbernan ku ta soltero. I hopi ruman hòmber soltero, anto nan a bisa mi promé ta resa pa mi por hei kasá. Pastor, resa pa mi hei un kasá. Bo por ke kasá? Ah, pidi kasá. Dios ta nan ku un muhé virtuoso, un muhé di Dios, un muhé di Dios, pa bo karga e muhé ki komo bo korona. Bo korona! Esta bunita, no? E palabra di Dios ta fiel i hustu E pa nos por palabra di Dios konfia ta riba dje. fuerte, e palabra E di Dios Dios ta fiel. Todopoderoso ka yama ku Loke bo gloria eterno pidi, den bo ta Kristu. haña. E Dios di Bo a pidi un Abraham, kasá, Isaac i ku a Jakòb ta retorná bo fiel tur den lokual, tur manera su Pastor Elton kaminda. semper mi kasá ta Mesun bisa kos ku el a mi, el a kontestá pidi Dios Elías un riba muhé seru di di Karmelo, Dios. Moisés I el a Dios ta krusa e tene el desierto kuné, presis loke e Josué ta el a sintió. drenta e tera primintí, Awor nos ta bai Sara, siendo stima steril, otro di hel Abraham ku hel kap ta di skap nashonnan, otro asina ke. Yefta pa konkistá, Sabiduria David ta pa yena halsa otro, su amor nòmber. ta yena tur Pasobra tin kos. un Bo nubia di mester ta testigunan paketá ka bai sí ku e nos palabra di dilanti, Dios. nos por No tin e buska niun muhé konfiansa i e virtuoso si bo no siguransa ta di e kla Dios p'e. Todopoderoso aki, Tambe ku e lo yama ruman muhénan abo den ke un p'e gloria kasá. eterno den Kristu Hesus. E ruman muhénan soltero tur ke kasá. Un kasá, un pastor, un aleluya, un gloria, un viktoria Dios ta duna bo. Pasobra ta mira deseonan di bo kurason ora bo ta kla pa e regalo. Ta abo ta disidí ki ora bo ta kasa, ki ora bo ta haña un kasá. Ta Dios ta duna e nesesidat ku nos tin mester. Ami no a resa pa un kasá. Un tempu ta tin un par di Pasobra ruman nos ta sa ku resa pa Dios mi ta pa un fiel galan den di tur mi su bida. Mi promesanan. ta ta hari. E bisabo el a yama nos na su Mi ta na gloria no resa eterno pone den pa mi. Kristu Hesus. Ah, un E galan. mes lo Maya mas un santifiká nos, galan si. e mes lo Pero e purifiká galan nos, ku nan tabata e mes papia, lo mi ta ta kiti konfirma ki i galan nan ta establesé kene. nos pa su Un muhé nòmber por plaka, wòrdu alsá un di un muhé manera kas, den poderoso. tesoro. Dios a Awe duna den mi e nòmber di esun Jesucristo presis di ku mi tin Nazaret, mester. nos ku ta Lokual bai ta dilanti timi, komo esunnan ku ta el a yama pa timi. prediká evangelio di hustisia. E lo para Ai, ai, firme pa su ai, palabra Pastor El, i laga e man José. poderoso di dje manifestá, pa asina nos por Ah, mira e nos ta haña gloria di presis Dios loke nos meimei ke. di su Manera ta pueblo. fásil. Pa ami i Cierto, abo, manera ta di fásil, ma bèrdat, un muhé nos por virtuoso, bisa ku un Dios ta bon ruman muhé, i su e no tra miserikòrdia ta dura pa siglo. Bendicion pa tur nos rumannan, su famia y pastor Christer. Hopi blessing pa boso tur. Amen. Un programa bendiciona awe. Ta fia tur ora. Aleluya. E matrimonionan, e matrimonionan ta bendiciona. Nan ta facil. Pero nan ta dushi. Nan ta locual cu Dios ke. Nada di Dios no ta facil. Bo tin cu paga un prijs p'e. Paga bo prijs pa bo por haña bo esposo, pa bo por haña bo esposo, pa ora e bini bo ta kla p'e, no ora ku abo ta kla òf ora bo ta kere bo ta kla, ora Dios a mira ku bo ta kla. Bo ta kla pa e kosnan ku bo ta pidi. Danki, Tata, pa mi orashon ku a ser kontestá di un kasá bendishoná, un reina ku yama Soraida Winster Jansen, Jansen Winster, komo un mensahero profeta di bo. Aleluya! Gloria a Dios! Tur honor ta pa Dios, tur honor i gloria ta pa Dios. Ora bo stima Dios, ora bo stima bo Tata, e sa presis, presis ku bo mester e pan. I e awa di bida, e bida di Kristu Hesus, kon pa bibele, e ta duna bo fe, e ta duna bo amor, e ta duna bo siguransa. Poppy, Randolph, e ta duna nos presis kiko lokualnan ku nos mester. Asta den nos behes, el a duna Abraham, aleluya, ku Sara presis loke nan ta tin mester. E yunan di promesa ta bini awe. E promesanan ta baha den e kurasonnan pasobra bo a konfia den Señor, bo a dependé di Su Palabra. El a mira bo tristesa, El a mira bo doló, El a kambia bo lamento den baile, El a kambia inhustisia pa hustisia, El a kambia tesoronan di di skuridat pa tesoronan di shelu. Bo tin balor, bo tin promesa, bo ta hustifiká, bo ta yená ku e gloria, yená ku e sabiduria, yená ku e konosementu, yená ku e haleluya, yená ku e santidat, yená ku e puresa, yená ku e Spiritu Santu, e Spiritu di Dios, spiritu di fe, e spiritu di dominio propio, e spiritu di speransa, pas, trankilidat, e sanashon, e liberashon. Tur ta biba den bo. Ta un e ta? Ta un e ta? An e fe. No sali for di e boka di Dios, ta regresá den bo i e no ta bai bin bèk pa shisha, Janet. E palabra di Dios no ta bai bin bèk bashi. Mi mira un hustu desampará. Mi mira e hustu su yuna mendigá. Rei David ta bisa, Ey! Bo tin ku kere, konfia, keda kere, keda konfia. Proverbionan tres sinku ta bisa bo, e ta animá bo, e ta inspirá bo, e ta yená bo, konfia den Señor. No konfia den hende, no keda konfia den hende. Konfia den Señor, e lo yuda bo, e lo bandoná bo, e no desampará bo. Bo orashonnan ta wòrdu skuchá, bo lágrimanan ta wòrdu tumá den su mannan. Bo kansansio ta tuma el, bo karganan e ta tuma. Oumentá bo fe, laga bo fe krese. Dios ta muhando e fenan, e palu di fe den nos pa nos krese, e palu di hustisia, e palu di fe, Señor, nos ta keda kere. Oumentá mi fe. Salomon di muhernan bunita. Mi tabatin, pero esun ku ta alabá Señor, esei tu muhé. Pastor Luis, ho? En bèrdat, su kasá tu muhé pidjó muhé masha humilde, pastora, hermana Doris, wow, Dios bendishoná e muhénan. Tur otro e muhénan ku ta stima Dios. Dios tin algu grandi pa kada matris, kada fruta. Bien profeta meimei di nos, bien santu meimei di nan muhernan. Ey, muhernan soltero, wak tin un bista di un hende riba boy, mi sa ku bo ta kla p'e. Drecha bo bistinan, laga bo bistinan ta bunita. Pasobra e yunan di Dios no ta wak ken ku ta. Nan ta hasi kiko ta pasobra nan ta obediente, nan ta someté nan mes. Hende hòmbernan ta someté na Kristu Hesus, pegá na Kristu Hesus. Ku yen balor nan tin, yen amor, yen poder. E enemigu no por usa nan mas, pasobra nan wowo a wòrdu abrí, nan kurason ta pa Kristu Hesus. Nan ta kasá, nan tin nan esposa, nan e muher birtuoso ku ta bisti bunita, ey, ku ta bisti ku orashon, ku fe, ku alabansa, ku adorashon. Muhernan prudente, muhernan desente. Santu, santunan, glorifiká Dios. Glorifiká Dios. Bo por mas, bo por mas. Un Pedro sinku seis, Someté boso mes bou di e man di e Todopoderoso pa e por alsá bo na e tempu apropiá. Ora ki ta bo tempu, Pastor Elton, Luis. Betel, Kenneth, awor mi ta bosnan tempu, hende hombernan aki, mi ta halsa nan, Señor. Nos ta halsa e ruman hombernan aki ku nan kada unu su su deseonan, Señor, wòrdu kumplí den nan kurason. E deseonan di hende homber, Señor, di nos ruman hombernan, e presioso hombernan aki, e kabesnan di kas, e tatanan, e welonan, Tata, nos ta bendishoná nan, Señor. Nos ta bendishoná nan kabes, nan kabes, Señor, lo risibí seta, seta di unshon pa kibra tur pensamentu desigual, kita tur enemigunan robes. Kita tur amigunan robes den nan kaminda. Kita tur amistat ku no ta di akuerdo ku bo palabra for di nan bida, for di nan matrimonio, for di nan kaminda, Señor. Kita, kita, Tata. Limpia e kamindanan, Señor. Limpia e tereno, Señor. Oh Dios, oumentá nos fe, Señor. Nos ta keda, kere i warda. Den bo nòmber, Señor, nos ruman hòmbernan ta presiosonan, ke ke kasá ta bira su koro, e korona, nos ta e koronanan di e esposonan, aleluya. Aleluya, Sandra, bo ta lié. Di ki ta sirbi un hòmber ku sèn i e no stima Dios i e no tin amor den su kurason? Amèn, amèn. Ata bo sa, ruman Sandra, da. Ata no sa nada, niun sèn no por yega kaminda e hòmber di Dios ta. Ey! E finansa no por kue puesto di e hòmber di Dios. No por kue alturanan di e hòmber ku tin e presensia di Dios. No por yega den e alturanan ei. Ey, un hòmber ku ta stima Dios ta abri shelunan, ta dobla e krus di Hesus. Ey, e Kristu Hesus ta dobla su rudianan. Aleluya! Adorá, adorá, adorá bo Dios. Ador'é, ador'é pa kiko el hasi pa nos. Hey! Kibra tur e amistatnan ke e èksnan ei, laga nan bai, e famianan ei. E kosnan ku no ta sirbi, ku ta stroba Tata, kita nan for di nos ruman hòmbernan su kaminda. Kita nan for di nos ruman muhénan su kaminda. Kita nan, Señor, tur loke ku ta stroba, tur loke ku ta stroba e kabesnan di risibí e unshon. E zeta, e corona, Señor, e esposa, e esposo, Señor, e muhé virtuoso, aleluya, e muhé cu ta lanta fe marduga, reza, pidi, sclama, aleluya, cu ta pone cuminda, aleluya, oh, Santo, cu ta hiba e oracionnan manera Hana, manera Ana, Señor, manera Maria, manera Magdalena, Tata, nos ta trece nos oracionnan pa nos casanan. Aleluya. Oh Dios, nos ta alabá Bo. Nos ta alabá Bo, Señor, ku Bo a basha Bo unshon riba nos ministerio. Mi ta bendishoná Bo ministerio, Señor. E ta di Bo. Ta p'esei nos ta duna Bo tur onra i gloria. Bendishoná ta kada matrimonio, matrimonio Jansen, Winster, Wout, Guy, Martina de Caster, Ansano, tin mas ku ta kasá mi no sa. Esnan ku mi sa mi por bisa. Ku e mi yui tambe kabia di kasa, Bernadina. Basha bo unshon riba matrimonio awe. Basha bo unshon riba esnan ku ta warda i konfia riba bo, Señor, esnan ku ta wardando un pareha. O Dios, e tesoronan di bo shelu, Señor, kaminda e ladron no t'ei, kaminda e mòrt no por yega, kaminda e enemigu no por yega, Señor. E preciosidat, e perla, e rubí den bo mannan, Señor, e sabiduria, e konosementu, e inteligensia, e orashon, e adorador, e kantador, Señor, e muhé virtuoso, Señor, i e hòmbernan, e apòstelnan, e profeta, e siñadónan, Señor, e ku nan kas, nan matrimonio, nan finansa, trabou, negoshi. Oh, Señor, situashon. Basha bo unshon riba Hulanda we. Basha bo unshon riba Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten. Riba nos kayanan, riba nos outonan, riba nos famianan. Basha bo unshon, Señor, riba mi bida, riba mi famia. Amen, amen, Jeanette Martin. Peligroso nos ta. Paso nos ta carga unshon, unshon cu ta kibra yugonan desigual, basha altarnan di enemigunan abou, basha Baal abou. Unshon di Spiritu Santu ta den bo cas, ta den bo boca, ta den bo bida. Unshon de dokter di dokternan. Bo mannan ta ungí, unda ku bo mannan yega ta bendishoná, unda ku bo por trapa bo pia ta bendishoná. E unshon ta kargá bo, e unshon ta ungí bo, e unshon ta zetá bo, e unshon ta hasi bo diferente, e unshon ta santifiká bo, e unshon ta ungí bo pa bo bai hasi. Tur hende, e disípulonan, bai i sali den e kayanan, pasobra bo a kibra e basha murayanan. Nos ta lantando e orashonnan, sali bai buska e almanan, traha e gruponan di orashon, bendishoná kasnan di orashon, gruponan di orashon, rumannan di orashon, pueblonan di orashon. O Santo Dios, basha bo unshon riba ministerio, mi ta bendishoná. Ban pidi Dios ba ba unshon riba ministerio mi ta bendishoná internashonal. E grupo aki ta bendishoná rònt mundu nan ta mira bo nòmber. Rònt mundu nan ta mira ken bo ta, ken bo ta. Rònt mundu boso nos ta pone e presensia di Dios rònt mundu internashonal riba YouTube, Facebook, tur kaminda ku e tin ku yega. Evangelio ta yega, e orashon ta yega, e forma ku Dios ta formando nos den su mannan, e alfarero, e unshon ta den ministerionan. Nos ta lòs e unshon den e ministerionan, den e hòmbernan. Bo tin un plan di hasi pa Dios, p'esei nos ta basha unshon riba bo kabes. E seta di Aaron, e seta, e seta ku ta baha, e seta di Isó, pastornan, ta basha riba bo kabes. Ba bo kabes, humiyá bo mes, humiyá bo mes dilanti Kristu Hesus. Nos mester di e kabesnan den di hòmbernan, e kabesnan di kas, e kabesnan di famia, na e matrimonionan, Tata, basha bo unshon riba e hòmbernan. Kibra yugonan desigual. Tur maldishon ta kibra, paso nos ta pinta unshon riba nan, nos ta basha orashon riba nan, nos ta yena nan paketanan ku orashon, nos ta yena nan ku bendishon, nos ta yena nan ku gloria, nos ta yena viktoria den e rumannan aki, pasobra e Spiritu Santu ta yena nos i kubri nos. Esta bon ta den e presencia di Dios. Nuebe ora bati, nos te cuminsa clausura e programa. E presencia di Dios, e bendicionnan di Dios, e Spiritu Santo cu a reza hunto cu nos, cu a intercede pa nos. Cristo Jesus sintá huntu cu nos, nos abogado, nos sumo sacerdote, nos sacerdote real, nos bon wardador, nos Señor, nos Aleluya, e tribu di Judá ta conectá cu e leon di e tribu di Judá. Su mannan, su pianan, su namorada, ey, nos ta stima bo, Cristo, Yeshua, nos ta stima bo, aleluya. Aleluya na Dios. Aleluya na Dios. Aleluya ta nifica alaba bo Dios. Canta na dje, alab'é, ador'é, aleluya, als'é. Nos ta canta we, aleluya na Dios. Bo por mas, Kenneth. Famia Pers, Mackay, Jansen, Winston, Hoy, Hansen, Wout, Pasial, Senchi, Trapenberg, tur ku ta laga mira nan kara, Sofia, tur tei. Turte, Orman, Torres, Anguila, Winston, Marti, Adamus, Masha hopi nan ta. Ya, hopi nan ta. Ora bo ta kana ku Dios, e ta guia bo kaminda, guia bo kaminda. Dios ta alehá tur loke ku no ta bon for di bo kaminda. Amèn, amèn, Sandra. Asina mes. Nos tin ku pèrmití Dios alehá, kita tur kos ku ta stroba nos. Tin bianan ta e ta alehá nan un momento tambe. Famia, por ehèmpel, di mei hala nan purá, pasobra nan tambe ta stroba. Habri e laga Dios ensanchá nos teritorio. Habri e teritorio, habri e kamindanan pa nos, Señor. Pa nos avansá, pa nos alkansá e meta, e plan di Dios den nos bida. E tin ku habri, e matris ta sinti doló. Au! E matris spiritual ta sinti e barensweeënan. Anto na esei nan Dios ta habri e matris p'e lus, p'e kosnan nanse, p'e kosnan krese, p'e kosnan muri, e karni tin muri, e piká tin ku muri, kosnan ku ta desobedesé Dios, nan tin ku muri, e mal deseonan, e mal anhelonan. E bisionan tin ku muri anto ta p'esei tin bia nos tin doló, pasobra nan tin ku muri di otro manera pa nan, nan tin ku bai. Canta aleluya, canta aleluya, canta aleluya. Dios ta gusta aleluya. Rei David a canta aleluya na Dios, no? Dios a inspir'é. Canta aleluya. Segun bo ta canta aleluya, bo ta crece, bo ta subi manera e águila, bo ta bula bai, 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 bai riba e cerunan, laga e mundu los, laga problema los, cuminsa bula den paz, den trankilidad, bula mintra mundu, mintra hey mi ta goza, mi ta bula, canta aleluya, e paranan ta canta aleluya, e piscanan ta balia aleluya, e bestianan ta balia aleluya, hende tambe ta cuminsa siña balia aleluya, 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 gloria a Dios, aleluya, aleluya, el a vence, nos a vence enemigunan cu nos testimonionan, cu e sanger di Jesus, aleluya, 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 Marisa, bo t'ey, bo t'ey cu nos, Marisa, te help ta tembla. Oh, resa bo Bijbel tur dia, tur ora i bo ta mira Dios su obra. Mi ta papia dor di mi mes experiencia. Amen, amen. E pena di Dios aki ta fuerte awe. E santunan aki. Aleluya. Testimonio ta vence. Amen. Bo laga no. Dios mester, mester haci algo nobo. E por laga e knater keda come. E por laga e dalakochi keda come bo nos ofrendanan, come nos frutanan. No way! P'esei nos ta canta aleluya na Dios. Nos ta canta aleluya na nos Señor. Ta un placer pa sirbi bosnan tantu djamars i djaweps. Keda ke pas di Señor e Salom. Ku Dios resplandesé su kara riba kada unu di nos. Nos mira e kara tambe resplandesé. E gloria di Dios ta ku nos. E ministerio ta ku nos. E pan di kada dia ta ku nos. Nos ta kanta aleluya na Dios. Nos ta keda kanta aleluya. Nos ta keda kanta i koida konfia den Señor. Proverbionan tres, sinku, Ku tur nos kurason, ku tur nos mente, nos spiritu, alma i kurpa. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta konfia bo, Señor, ku kada alma ku bini lo risibí lokual ku nan nan tin mester, lokual nan ku nos ta resa i sklama pa nan, Señor, i tambe pa nos, Señor. Rumannan, guarda resa pa pastor, guarda resa pa profeta di Ministerio Mi Ta Bendishoná, pasobra nos tambe tin mester. Nos tambe tin mester te mañan ku Dios su poder. Shetor meinta Pastor Elton Jansen lo tei pa ora i sklama, yora, pidi, bati, buska huntu ku otro. Huntu nos ta siel, ta huntu tin poder. Antianonan bini na Señor, unu, nos ta bini serka bo. bini huntu den armonia. Ki dushi Nos ta ta ora entrega nos rumannan bini mes. huntu. Dios ke e armonia baha. Usa nos, mi Ora bo Dios, pa lesa bo Salmo honor 133, e ta bisa ki dushi ta i ora pa bo rumannan gloria. bini huntu. Ora su pueblo, ora su skohinan, su pastor, profeta, evangelista, siñadónan bini huntu. Den Mi ta nomber di entrega mi Cristo mes. Hesus. Sí, Señor, mi ta entrega mi mes. Oh, nos a entregá tur kos, nos a entregá Usa nos, ministerio. Señor. Nos ta entregá e dia, e orashonnan, e petishonnan, e gradisimentu, alabansa, adorashon. Awor nos ta bai pa e next step. Ku Dios bendishoná kada man ku ta ofrendá. Ku Dios bendishoná kada kas ku a risibí orashon i abri porta pa Jesucristo biba ei den nan i keda den bo kas, den bo famia, den bo mente, den bo kurason i den bo wowonan i bo boka. Pasobra riba bo lenga tin poder di bida i bida di abundansia. Den e matrimonionan nos ta entregá nos mes kompletamente, Señor, pa abo krese. Nos ta hala tras i entregá nos mes, muri na nos mes pa Dios krese, pa Dios biba den nos. Den nòmber di Kristu Hesus. Te mañan ku Dios su poder. Ta un plaser pa sirbi bosnan.